Ere togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase omobere bw'omosubati oyomo bw'emiaka ya igatwa otoka ase oroche ensemo ya Chararani ime y'ekenyoro kia Bonyaiguba eward ya Bogichora ensemo ya Nyamira South. Omobere onyarete koba kogosiria obogima bwaye ase chinchera chi'obotukanu. Koreng'ana n'abanyakenyoro abwo nigo bono omosubati oyio ase erieta Thabita Ogechi anyarete koba gako bosanya arenge kwamboka oroche orwo chingaki aroroka na kogwa ase ensemo eyio Na konyara koba kagosiria obogima bwaye omorikito Polycarp okaranaikera ase chinsemo echio, osanga na kirori, naboigo otwarigania oroboti roiga ase enchera y'oboikeranu. Abamenyi abaiga b'ekenyoro eke iga kemanyekanete buna Bonyaiguba, ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, nigo baboka nomoichano magega yokonyora omobere o nyagosira Tabitha Ogechi, oyio egotebekana orwa korigeria eng'ombe endagera, korende otereria ase oroche iga rwa Charachani na gosiria obogima bwaye. Omwana oyo iga asoka mambia, ogenda mombwa aria bogichora gochia korigia egoto, aretere eng'ombe, ogenda ritang'ani, oruta isiko, eria kabere, nario acha oruta iga twanyora egoto bono egwete gochia abwo nere achete gochia abwo. Riama omosubati orenge omoke, otigire abana baye bachandegete, bono ng'ai torakure gochia? Bono omwana buna oyo namaabere omwana omoke. Abanto nigo basemerigwe kwenekia buna ngotumeka bare chidaraja Gose oboraro buna enchera eyemo y'ogokeania amabe buna aya iga, ase abarai bagenderere koba bagosiemia ebiara na koborigwa koroisia amararo amange, ayio arakonye gokeania emebasokano buna eye iga. Bakwamete amache aya arabe iga nkoira abanto korwa buna nagakina ande omoke gocha gocha, ekero embura egotwara amabe sana. Getaracha nere tobekeire rogoro nsa iga, ango nero bagotumia na eyende nere erande nsa iga maate. Karina, oroche oro ntoroase buna noroche oroke, ase engencho etaracha nere ebekire ang'e rogoro nsa, abanto babe bagotumeka etaracha eria. Abanto buna maiso ekero bagotamboka naende abanto baria batumia chidaracha kwamboka twabatamboka ase amache erio basirie ebinto buna ebi iga kobatebi buna ebi. Omoerio oye nigo ekenyoro eke iga kiagenderera koba gekorera abarai, goika eamate y'ang'e na nene abana abwo batigirwe na nyagosira, Enyorekane ng'a nigo nyagosira konye are oyio bw'ogosemeria gochia ase abana baye. Komoranche okorera gwaito neke abakenyoro, gaki omosubati one entakana tabwati moibori oye, iga abwate abana batato, omwana omonene iga are form three, otigereiri mwana ebiko omwana omoke iga are baby one. Gaki ogosaba gwaito noko, aba MCA, gaki ase more, gaki tokonyere abana, na motatwaa kende, gaki tobogorerie abana atigane abake, mobasomie gaki bache gotokonya. Nyasae one nkosaba ng'a aba MCA ase more, moigwe ekerero giaito gaki motokonye, ntobwati kende, ekebarua naki togochia, chikondo nachi togokora twasomeria abana. Gaki ase ogwancha kwaino tokonye, ase eng'encho otigire abana abake ntobwati kende torabae, ntobwati kende torabairere esukuru, gaki twasabire motokonye gaki. Omobere o nyagosira nigo orusigwe ase ayega nabanyanyimbo korwa ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyamira, na koirwa goika ase engendu ya Nyagitari ya Nyamira. Egi nkoripoti rigetaseni eke kia obwancheto kia Getembe korwa ase ekenyoro ekiga kia Bonyaiguba ime ye sub-county ya Nyamira South, ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.